lisi pese lea wo whaalongo nei. Mataro lisi pese lea o te usu menisi o. Pese. Pese lea whaanoa e lo uloto. Ia pe whaanoa noa lo uloto a tuasi e whaamatalaina le pese lea. E sa o lava ua o te le lava fo i au fai pese ua. Tam fai usu le nei pese ia o le pese nei o le pese lava sali noa ia o leva. O le tasi nei o pese wha me melo ia i le mātou no. Le mana ia o na whaupunga ma o na whati. Ia ua o le pese fo i sa tu sia fo i na i to ina ua mawai le nei pese. Ia o le mela le o tupu a o koe usu mai fo i eisi o fai pese. Ia alfa lavi lavi la le o maua uma upu o le pese. Maua upu. Ia le lava la ia mākou upu sa o le pese. O me la le foga le usu fo le si vai ngol pese le si. E wa le o maua uma ia. Ia vale winga fo i le ngale ma kusi. Ia te pese le pese le kou a nei to i le mal to fo i vai te. Ia le tā uo le nei whātunga ai le lei o le asi mo le te pe ia le whātunga le nei tā mo leia. Le pese le nei whaanoa lo uloto ai usi mai le whaafonga le tātou tuno. Sino ilawaan Sia umasalo e mala umache Ola uafai Umalo ualo fa ua ele mana tumai Ae sawia o ela upele pele na ua pau o lo tato nei soi fuanga
so se se ia va mea wa toi moana ele tawala wina so lo fale tau sana ai sawia oela upe pele ei ua ono fo i se lu ese o ita ua le lata a ale masani ina ua tale au whenoai ina ua tale au whenoai Alo, o le pese lea a tua pa le. Pese lea koe uso ka mo ilo te nari tau tua. Ia, sa, o le pese lea sa kausu mai tenari. Ai, ke longa ilo e tenari wa sa makausu, o le pese lea New Zealand ele. Mātou ma le. E foi le matafua, pe tisi le fia foi matafua. Ia sa mātou sua le pese lea. Me sa lola le mātou sunga le sa Pupe mai Pue mai ia upu ia ele o usu o mala fai upu. Sa peka le lua fai upu ia uso e le ile. Ia o lea la o fa fa bol tatu o tunu pei o sia tou wa fa tunga pese le nei. Ia o ngai mea tō tino ai a tamara ia Tamora ia. Ma lo fa tai le o tau e fa foka le tunu.